Aṭas n wid i d-yerzan ass n ssebt ar temlilit n lbiɛ s ustenyi, neɣ la vente dédicace, tektubt n Mass Ḥusin Harun, iwumi isemma Faṭima, yelli-s Taseɛdit d Monsieur Pons. D timlilit i d-yellan deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, ass n ssebt tameddit. Mass Ḥusin Harun d aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, neɣ l'APW, yettwassen s leqdic-is di la peinture tanaẓurt neɣ peinture artistique, akk di tsertit seddaw leɛnaya ukabar Tirni Iɣallen Inemliyen neɣ le FFS. Monsieur Haroun, apparemment c'est un succès déjà. Ah bah merci. Mais là, t'as remarqué que c'est un succès, pourquoi pas ? Ça fait plaisir. Bah, je remercie wigad d-yusan, wigad d-yusan daɣen. Donc les invités merra ay d-afen dagi. Gar iḥbiben-is ukabar le FFS i d-yerzan ar temlilit-agi, yella Mass Farid Bouaziz, imḍebber ameqqran le FFS i lwilaya n Tizi Wezzu, neɣ le fédéral, akked Racid Ḥalat, député u d imḍebber ɛlayen n le FFS. Amek teɣriḍ taktubt-agi n Mass Haroun? Fell-as la première fois que yexdem le Salon international du livre. Il m'a invité, c'est un ami à moi, on a fait un bout de chemin. Amek, d acu i tufiḍ l'histoire, amek? L'histoire, yeɛni, c'est vraiment émouvante. Voilà. Plein d'amour, surtout. C'est une histoire i yeḍran les années, i yebdan à partir des années 40. Ouais. Di tmurt n Leqbayel, exactement, di la région Buɣni. Yessen ad d-yeḥku? Le style-nnes, yeɛni, c'est un style qui attire, hein. Voilà. Vraiment, qui, oui, c'est une histoire qui mérite d'être adaptée au cinéma. Pour un film, akka. Ouais, pour un film, ça sera un secret d'avance, un succès par excellence, hein. Ah bah, très bien. Nemlal-d diɣen udmawen yettwassnen, am unemhal n yidles Weld Ɛli Lhadi, akked ucennay Lwennas Xelwi. Taktubt n Mass Ḥusin Harun tettnuz s 63 000 n ṣṣuntim. D yiwet n ssuma i d-ismektayen aseggas n 1963 ideg i d-ilul ukabar le FFS i ɣur yettiki. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.